Hingga hari hai tahu dia box song logo song nomba ke tini hari hai video update ke dal tv saja. Hingga tahu dia box song logo song pila na video ni thamel tai dal logo nyo. Kam ke sai mani tong na ba kam kino puji mana tong na. Tini video bawa hai no. Hingga tahu dia box song logo song tini video bawa je. Hari hai tanai salok sini box juk sampli debro mani. Bini bofa hari hai sak sore ham yang gui. Tui thang mani ya golo. Tabuk bono hari hai bini bofa ni bodla ya ba bini babu ni bodla. Bono sakiri nani hini nai tini salok. Sini chart song hari hai kok disalai kaya bablai kena social media ne bising tei sawai kena rika sini di berasal berong tei amni ya globo hari hai sini tak bozuk sampli te bermano bini bufani bodla sagiri nani bagi nai tabuk suk jora tei kagus potro rok jotono submit khalai jak sinai hini nai sai kena rika tei amni ya globo tini bozuk sampli te bermano no sagiri sinai hini nai sawai kena rika sini was chart song hingga tak te bok song logo song pari jang bichi kok seoi hai ne jang sini o chart song ne khong no bisin dibo kam ki kok khana nyale na eba jang sini o bozuk sini sampli te berma bo tabuk sagiri manna hini nai sai khana mani khong no bisin dibo jang kam ki bujin nale na eba sai manai nale na le tak te bok song logo song ki ja kam ki nai tong di tini na ma pli no song chini takhu gokra subut o hayung no yakar thangmani bagai chini jompui jola oniyomito block committee bai songjak jotono salai song tini bini nukhungo je manmani song kisa misa collection khlailai ka dol kaisa khlaimani yagolo song tini mungsada bini katonung no nunyai song bono tini subana bagai song phailai jaka o subut ngai tam khlaisara bo bo ngangke DWS pam operator khayo o sablai tei sarujna somar bazar ni tolao a harungono ga bagi aron tongmani bobai ang agi charani thekeno bobai sob somoy tongo agi party khaipuro bo ang bai sob somoy bo tongo abon bagai belai khanainang tam chachena abo saiji kulpaile atha nor khe jotona da tei saruknai dol joton chin dol abo ga tabuk kisa misa song chubana ni phaimani ba সংগঠন নিতৈ চিনি তাককরা দাসুকরাম বিনি বুসানো ইয়াফার নাই ইয়াফার দি হাঙ্কাই হাঙ্কাই বাবু যে বিন বুফানি বদলা বন অর খাইনাই বিনি বুফা ni থৈমানি সার্টিফিকেট মানমানি পরে bo office thangai jogajog khainai bini joto document rok obo khainai submit khainai o jagao sung joton subanai chini block committee aba hai sung block committee asugi sung salaiya o koyek din sakang nga sung to thimani pore se khanau ba ari nga ani knowledge to tongo bufa bai agin thikena china porjoi ba abon bage joto dol no saka adino sungbo blog of video sarbai kisa malanyan thanglai ba nga joto dol khobja kangka ang no chengi rikha sini dol masa hake thikya abono sung busuk jora tam khlaiman help khlaiman nga o jagao anu khobor thini o kaisa sujangko kaisa সংগঠন ni sini dara oro tongo banupun kaisa ka nong dol masa hake thikya norok tam khlaiman byabostha khaiji nga log login tain dino ka sungo bongkha aprung ka sung dol salake abo siddhanto na hoine tini obo abon bagai tini phailai kata o sir subut ngai bike thikya bono to ang detail saimia abo to bini nukhungni borong saimanai hayaka ba gana ginin borok saimanai asukta nong bung ke sarike da sampili debroma nin babung ke tang ke thikya chore hamyangai bufur thikya bushobaro 17 tarik Kena rokhe tabu khlaina da musung nin babun bodla je tei saruknai manke khlaina oba haira kuno bono riyawoi bin babun ni bodla bono riyawoi onno bor rokno oba hairna ni oba hairak tu tong aba hai to krei chini sungto oniyomito bole angkai abo to je jaga reise bo ajaga manmani aba haita angkai chin সংগঠন abon bagino sung ti sara Tripura tongo sini block committee khaja angkai district level tongo
hayakaba ayang chini central committee tongo central committee ni nidesh chini rjakting sung tausak jora sung chini block committee obo khlai tongo ta deal khai tongo ta je bono rili abin babun bodla bono riyawo ono borok no riri khata angke nor kitam khlaine abo sung সংগঠন tinin theken sung nai tongkha samno tam khaine miang oroni chairman khub conscious bonang mia mala kha malai ang boi kok salaiman kai bin babuni thimani certificate ma khana sung log login resolution obo khlai ronai ni sau bonon donaita bonon ronai abo hai chairman ekdom confirm mia anu saman buko koi samane alka samung nungmani result on dina alka nukhata na sung abo sung block committee sob samai secretary tongnai tini bang office kok salajak takarjola chini angko tongo area ni angko DWS ni engineer rok tongo abo site bagir jakta ingka chini bisingo tauk to 6 mana ure unko tamlai bono working report je area ni angko ta engineer chongjak bobayang ka kok salajak ingka nor abo taratari khaji abo haita apto to tabunin babu thithang angke o tui do salgna nangnai ko tau sap saluk to tabuk to an mane chalok tongo obor khino raing report jakda sing an babu thimen pore sing tabu saluk tongo na bondo khaine chalok singga rajak report jak tam sabor ke kon saya nor khitam khlai to ang da ang college phai ka ta kon khaya